Nrao joto no sarui kaham. Tini yo nrao joto takhu mkhu rao no ang khupor sisa sirimchumo khe bo se. Bangmo sing brouh le khupor siphi ya, bo ye sungphi phi tong ou, WhatsApp rao, Facebook rao wo, brao sungphi ou. Ta khe taoh wo para kta horo ni kautma le tma bre hing ye sungphi baoh ye. Ang abo no sisa short khe ye nrao joto no sa ye khnari choung ou. Ta khe taoh wo chung joto si tongmo dei, Haduklangma bai Bongopha, Kaiskau para, Rani para, bo kebroi le resettlement start ongnaima ma panda wo sorkari zai khe pai ye no, ada le resettlement pho no khe pai ha. Himba arphuh complete le no ongsouh ya khou. Himba aboro ni bsing yo, ta khe taoh wo, Haduklauma hing ye naima para keha Ambassa sub division wo. Brouh 700 poribar thaoh ya. Poribar 700 rao no ringkhlai la yag ye phai di zai khe na hing yag ye. Tini krung ye nougkha talha kchar thaoh ya ong ye thanng ha. Himba mairung pho mai ya, thao pho mai ya, government abo no mungha zai khe sao ya khou khe ye tong ou. Abo rao le brekhe chá nung paiphi tong hing ye nang sahka wo nrao ni khaphang wo question baihkhouhphi mai ou. Abo brao chápaima tongmo khe tma bre hing sing khe, skang wo resettlement khe ye tongnai rao, brao ni chámarma no nching yo se join sisa sisa khe khaohkhrai yag ja ye, brao aboro nching se chálai ye tong ou. Are ong mi, brao ni sahka wo mungha pho haba la yag ya kho khe, ta khe taoh wo le ong ye tong ou. Number 2, chung joto sipai tongmo dei khe ye, bandari ma khaoh bai pho, zai ong nai, zai ong nai, zai ong nai hing yagmo. Tini krung ye zai ong ya khe ye, tini krung ye zai le khe ha hing ye khna ya. Tini krung ye se aboro wo hawang mungha khe pho nuh ya kho khe ye ong ye tong ou, jang bandari ma khaoh bai pho. Tini OSD phai thanng ou, jate rokom houhgra rao phai thanng khe ba le, bandari ma le start ong nai ha hing saphi ou. Boi boi khe ba le jang, bsing yo ground level wo thanng ye nai ha sing khe, sorkari haba lama ni ba panda wo mungha pho wang tring khe chung nuh ya khou. Abo ni ortho le haba la ya khon sei. Abo mungnoi mang phira ha. Mungthamma sing khe, Rani para, Waingbouh para hing ye chung joto sipai tong ou. Aboro wo Hamsa para ni brouh bai Khakchang para ni brouh, brao rao aboro wo resettlement ong naima hing ye location keha khusa ri yagmo, Waingbouh para pho no hing yag ou, Rani para pho no hing yag ou. Himba are pho taoh wo le abo para no le Khahamthai para hing se chung joto sipai ou. Abo para wo sing khe, baha khe ba le, Hamsa para tong ni hingphi ou, baha khe ba le bo Khahamthai para tong ni hingphi ou khe onglai ye, baohnoi dei khe kálai ye tong ou. Abo baohnoi kamo ni tate wo plot number rao mai ye, tini nouh raisa ya, first installment mai ye, nouh raisa ya ong ye tongnai rao no khe, bo tal September tal wo nching yo, mairung maikha bondo khe nai hing ye, tini Tripura government bai khe order ri khou ou. Bodei khe se ta khe taoh wo Bru resettlement ni kautma le ong ye tong ou. Nrao WhatsApp wo, Facebook wo sungrum ye siya ong ye tongnai rao ba panda wo hing ye ang nrao joto no sirimchum ba panda wo ang bo khupor no sa su pho update khe phi mi sei. Are ong mi jobori nangmo le non ongthaih nai ya. Are phi pho chung joto silai phi tong khe, samsing sa le, hamphi ou, joto pho silai tongnai ba. Baithang thanng ongmo dei, jati thanng ongmo dei, para thanngha se ongphi ya pho. Je achaimo takhu mkhu tongnai se khupor maiphi ou. Achaimo takhu mkhu kroi le khupor mai ya ong tong ba panda wo. Brao joto pho siya naima ba panda wo ang bo khupor no update khe mi sei. Ong sing khe, ta khe taoh wo chung, bo, Gosiram wo tongnai rao. Naisingpara ni brouh tini yo Gosiram wo mairung lan thanng thing yo, rabot ni mairung de pho si ya, tma jama pho si ya, ang nrao joto no video phnuh nai, bodei bodei khe se taoh wo ro chini Gosiram, Kanchanpur sub division North Tripura wo pho mairung, government ching yo mairung maimo se, dalao muhslao khe khe yagmo. Aboro wo sailai phi nai mi, yung phersonang nang khe ongphi tong ou, toichom khe ba le busa phi tong ou. Kono rabot de pho samai ya, rabot ya de pho samai ya. Tini ang keha no pho ang blame khe ya, sorkari mairung rabot nangma baoh mi pho ang hing ya. Are baoh ye, bodei bodei khe se, rabot sonang baohnang khe se ongpai tongmo tate wo ang nrao joto no sirimchu ou, bodei khe se ong ye tong ou. Abo no nrao naimchu nai baoh ye ang abo no video wo ang kaba. Ong si khe tai sa thanng dei, ang Tripura government no kauthai thaisu samchumo khe bo se, Tripura government tini yo chini ba panda wo, Kanchanpur sub division wo, tong ya naima, hingmo ma le tini yo khupor thaiha pho khna ya. Khupor se raisa ha hingmo ma se khnamchu ya, khna ya khe ongkhaoh ye tong ou. Brao ni mkhu nchi se raisa ha hing ya naima le baihkhouh ya. Ake soito jug wo tini yo Tripura government chung no location soi rimo gbangma tong ou. Aboro ni bsing yo se joto suh chung rejected khe ye thanngmo ma location no uchih ha tini le Tripura government khulao mi. Ta khe chung abo je Tripura government chung skang phuh wo reject khemo, Anandapur rao, Sipai jela rao wo, ong khe Ichagar rao wo, je thing zaga wo chung reject khe ye chung khuimo. abo no pho reject khe si ya, accept khe ha, aboro pho je tongchungnai le tongmai ou hing se Tripura government le announce khe phi ye tong ha. Ong sing khe chung choung ye lamai ou, mnusu mai chánaima ong sing khe chung no skaoh sking khe naima, Kanchanpur sub division wo bo brouh rao le bang thanng sing khe buskang le development mai nai ha hing ye choungja ye, tini yo brao abo no choungsong ba panda wo se Kalajari brao khusa tong ou. Bongopha wo je thanngnai rao facility kaham mai ou. Haduklauma wo thanngnai rao je skang wo April 19 wo nching yo thanngnai rao le facility kaham khe no mai ou. Himba ta khe taoh wo jora wo le, Haduklauma je thanngnai pho no facility mai ya khe ye khe ye tong ou. North Tripura wo tong ni hing ye tongnai rao no khe ba le khupor sa ya khe ongma ha pho rai kroi khe khe ye tong ou. Ranipara wo, Khahamthai para wo je jon nouh tang ya kho rao no khebu ration stop khe nai hing ye lekha baihkhouh ri ye tong ou. Ong sing khe skang wo brao accept mo zaga chung reject khe paimo brouh phulao ye tong ou. Aboro nching yo chung choung lamai ou, chung no ro wo tongchu ya khe ye skaoh sking khe ni hing ye nai yag sei. Ong ba ye takhu rao mkhu rao, chini para kta rao ni khupor le ta khe taoh wo le bodei ong ye tong ou. Ada le nrao aini muhkhang nai mchu ya pho no tongnai, aini khupor khna mchu ya pho no tongnai, ano naisleh tongnai pho no tongnai. Mami sing khe, bo brouhha le khupor sa khe nju bipot kláimo, problem no sroh se sa ou hing ye nrao choung nai. Are ong mi, ang tini yo bo media dei khe ye ang bahchamo le, ang le tongthao cháthao khe tongmo ma no phnuh ni hing ye ang le khe mi ya. Je jon chini Bru baithang jati masa bipot sompot klái ye, tini uana chinta khe ong ye, tini bipot wo toi dei tor ye tongmo ma no chung sikhouh le ya naima ba panda wo se ang le bo YouTube le ang banao ou. Abo dei yo no ang le ang baihkhouh ri khe, bipot sompot klái ye, tini ma chá ya ma nung ya ongmo de ong ha, bipot kláimo de ong ha, abo no se ang le phnuh ye tong ou. Are ong ba ye nrao jesa naisleh ya, naisleh phi tongnang pho, bo YouTube channel no yaphang chi mchu dap nai naima ba panda wo ang nrao no kaba ou. Ong sing khe nrao bo aini YouTube no yaphang chi mchu souh ya ha ni, dap souh ya ha ni nrao nai phi tong ba ye nrao joto ni sahka wo ang khakchang ou. Are ong mi, nrao nai ye tong di, khna yo pho, soihnoi yo pho je gothemo dei khe ang YouTube wo news khupor ang update khe phi nai, siri phi nai nrao joto no, nrao prathona khe naima. Taoh wo khe prathona poing yo ha nai, nrao joto prathona khe srao naima ba panda wo ang prathona request khe mchumo khe. Tini chung pho ake nching yo sisa ye phaimo, ake nching yo mchoi mchu nching sisa phaimo. Chung tini huh hao chei mairong saih dei se ong nai ha le hing yagmo le taoh wo no ong naima khe chini sahka ong ye tong ou. Kanchanpur sub division wo chung sa hasu, mma bsa chroh khe de tongjamai no hing ye chung chounglai tongmo ma no. Tini abo no nai ye chaya ya khe ong ye tini yaksi yakgra ksaih pring khe hoih ya naima khe choung ye tong ou. Are ong mi, tini abo dei khe se judi hoih ya sing khe chung le omor thoi ha ni pho chung le development khe le khelamai nai ya dou hing ye ang ma choungmo tong ou. Are ong mi, tini information report ang maimo ni jora wo le chini baithang ba panda le hamya khe se mai ye tong ou. Ong ba ye nrao jan jan khathoinai rao, nrao Hindu pho ongthou, Christian pho ongthou, kono dormo le saiphi ya le. Je nrao khathoimo Isor no chini ba panda prathona khe naima, para ktoha rao ba panda prathona khe naima ang saimo le. Haduklauma wo tongnai poribar, tini nouhthai 700 thaoh ya ong ye tongnai rao, rangkho poicha mai ya kho ong ye tong ou, mairung mai kha mai ya kho khe sorkari maha pho zai khe ya khe ongsao ye tong ou, brao pho daiphri mai naima ba panda wo nrao no ang prayer request, prathona thoh mchu ou. Number 2 ma sing khe, ta khe taoh wo, Khahamthai para wo je jon nouh tang ya, plot number mai ye, first installment mai ye, nouh tang mai ya khe ong ye tongnai rao ni sahka wo mairung mai kha mthaoh naima ba panda wo sorkar haba la ye tong ou. Abo no pho mairung mai kha mthaoh ya mani khe daiphroi do ye, brao pho nouh huh tang ye kaham khe brao normal life chole mai naima ba panda wo nrao joto no ang prayer request khe ou. Number 3 sing khe Kanchanpur sub division wo nching yo je tong ni hing ye soi rinai rao, ro ni baihkhouh ya khe ye, je tong ni hingmo zaga wo kaham khe ma tong naima ba panda wo nrao no ang prathona request khe phi ou. Mungbroima sing khe, tini yo chung mairung maimo se rabot biya tma biya ong ye tong ou. Abo pho buskang ching yo le bojama gonthona souhphai ya khe ong naima ba panda wo, being mai dei ake ake soito ching yo chung maisa phaimo abo dei khe mai naima ba panda wo, prathona khe nai hing ye, bo prathona thainoi thaitham, nrao ni sahka wo ang request khe jam sei, nrao skang skang pho nrao prathona khemo bai se tini yo bosuh din klauma krah kaham khe ye, ang pho je gothemo jora wo naisleh nuhsleh yagphi ja pho, khupor the the ni le ang pho sa ye tongmai ou. Are bo ye nrao prathona khemo khemo uaingsouh ye, thaoh ya man khe chini ba panda wo prathona khe ye tongnaima ba panda ang kaba ou. Khakchang ha nrao mma-mpha joto takhu mkhu je bo YouTube nainai rao no.